بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай жумаӀат, жамаӀат. Эс тӀехь хабар дуьйцуш, буьйлабелларш берш, меллаша дийца хабар, хӀокху чохь тӀехь хезаш ду шу. Вай тахана Дала мукъалахь, Дала ваьшка дийцийтахь, хьарам ду те, хьанал ду те бохуш, шеко йолуш долчу хӀуманах, шен билггал ца хууш долчу хӀуманах ларвала везарх лаьцна дуьйцур ду вай. Делах кхоьруш суьпалла юй, Делахь хьоьхам чӀогӀа суьпа стаг хили олий вай, иштта забаре а даккхахь, суьпалла баккъалла хилча чӀогӀа дика хӀума ю. Вай наха суьпа стаг ву олуш волу стаг, Ӏамал, Ӏибадат чӀогӀа еш, тӀаккха милла леррина лелаш болу нах буй, Деллахь сох ледарло ма ялахьара, Дала бохучун тӀера сан ког дӀа ма шаржахьара бохуш, леррина лелаш болу нах буй, церах олуш дара и. Цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалла гӀарабевлла. ГӀарабевлла пӀелгаш тӀехь багарбалла и нах тӀаьххьара хенахь болуш бара. Ша Ӏедало балха вигчий, балха эцчий, цигахь деллахь, ерхӀа рицкъ сан доьзална даа мегар ду моьттуш вац сан аьлла. Нахана нис ца луш, халла шайн нисбелла болуш болу балхара дӀа а бовлуш нах хилла. ХӀара ас доьзална даийча, дика хир дац олий. Суна бевзинчеха оццул чӀогӀа леррина лелаш, ларлуш хилла, хьарам хӀуманех шен доьзал ларбан гӀиртинчех, суна бевзинчех Абу Ӏела-Хьаьжин да Саламу-Хьаьжи а хилла. ТӀаккха ша лийр вуй хиъчий, вуьйр вуй хиъчий, Дала хьарам дина долуш долу шена а даар доцуш, шен доьзална а даар доцуш. Суна кӀеззиг вевзина, делахь а вовза ца вевзина. Амма и вевзина волуш волу баккхий нах буй, цара иштта вийцина-кх и. Оццул чӀогӀа Делах кхоьруш, Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманех ша шен доьзал ларбина цо аьлла. ТӀаккха суьлхьанаш хьийзош, телевизор хьалха а хиъ ца хьийзийча, ка а ца долуш Ӏаш бу нах, цкъа а церан чохь телевизор ца хилла, церий, церан доьзалий чохь. Иштта и хӀума ду и суьпа хилар. Аса хьалхо цкъа вийцира, вай хӀара къамел дӀадоладалле, вай кхетийтархьама олуш ду ас. Тхан лулахь вара Хожа бохуш, Алабаев вайца рузбанахь хуьлуш волу Нуридер да. Церан деваша вийцара цхьамма. ДӀа колхозе далахь цхьанхьа балха вига хилла иза, цигара бригадиро хьо везар вара хӀокхахь волахь аьлла, цӀа вахча шозлагӀа ца вахана и. Юха тӀаьхьавеана бахара иза цунна, деллахь хьуна цхьамма цатам бина техьа, хьо балха ма ца вогӀу цигара, цигахь накъост ма эшара аьлла. Деллахь ша цӀа веанчу хенахь, ша мача дӀаяьккхича, эцу чохь кӀа карийра шена, ша ваьӀар вац-кх цига ван аьлла ца вахана бахара и. Иза мачи чохь кӀа карийра шена, ша ваьӀар вац хьуна цига ван, ша кхоьру аьлла. Иштта хилла и нах, уьш а, жимма хьалхо пӀелгаш тӀехь багарбалла бен боцуш, оццул чӀогӀа вайна юкъара дӀадаьлла и хӀума, и леррина хилар дуй, Делах кхерар. Уьш-м Дала закатан парз дина тӀедиллина цхьа нисаб доллушехь, шеран го баьккхича лур ду ахь, хӀокхул нисабе кхаьчча хьайн даьхни лур ду ахь аьлла, Дала шайна парз диллина тӀедиллина цхьа нисаб доллушехь, дукха тӀех Делах кхерарна шайна хьаьжкӀа нисъелча, 10 хьаьжкӀа хилча, цхьа хьаьжкӀа закатан ло шаьш олу дӀалуш, оццул леррина лелаш нах бара уьш. Дала декъал бойла уьш, уьш хилла-кх Делан гергара нах, уьш хилла-кх авлияаш. Дала вайн шапаӀате бойла уьш. Делан дуьхьа ма хала ду хӀинца иштта нах каро. Хир-м бу уьш, дегабаам ма бе, хир-м бу уьш, амма хала ду вайна каро уьш. Иштта хьал ду. Дала ша реза воцуш долу кӀеззиг а шеко ялахь, Дала лардойла вай. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Жимма шуна дай хеташ долуш долу хӀума, цунах къа хир дац аьлла шуна хеташ долу хӀума, и Далла гергахь доккха хуьлу шуна. Бах. ХӀунда аьлча иза-м баш къа а дацара боху, шайна хаа а ца хууш аша дуьйцуш долу хӀума, тера хетта а, муха хилла а и дуьйцуш долу хӀума дуй, иза Далла гергахь чӀогӀа доккха хуьлу шуна бах. ХӀунда аьлча шуна Ӏазап даларехь, аша нийса доцург а дийцина, аша доцург а дийцина хӀума цунах хилахь, шуна Ӏазап даларехь чӀогӀа доккха хир ду и, тахана атта далахь. Дала лардойла вай ша реза воцуш долчу хӀуманех. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك لبالمرصاد. Баккъалла хьо кхобуш кхиош волу хьан Дела, боху, даиманна адамийн Ӏамалийн кӀелхиъ ву хьуна боху, хӀун ду хьуна аьлча, хьоьжуш, таллам беш ву хьуна Дела. Далла ца гуш цхьа а хӀума деш дац хьуна. Хьо нахах дӀалачкъарх, ахь нах Ӏехабарх, нахана ахь лелориг ца хаарх, Далла ца хууш ахь деш хӀума дац. Иштта ду хьал. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Башир кӀант НуӀманах дийцина, вай хӀинца дуьйцуш долу хьадис, Дела реза хила цаьршинна шинне, цо боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, олуш хезира шена. Олуш вара Делан Элча: إن الحلال بين وإن الحرام بين. Хьаналниг билгалдина ду шуна, яра хьанал ду аьлла. Хьарамниг билгалдаьккхина ду шуна, яра хьарам ду аьлла. Доккха хӀума массарна а ма хаьа, доккха хӀума къаркъа мелча хьарам дуй хаьа, стаг вийча хьарам дуй хаьа, къола дича хьарам дуй хаьа, даккхий хӀумаш хаьа массарна а. Уьш билгалдина ду шуна боху. Амма цхьа бакъ ду: وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Амма эцу хьанал долчунний, хьарам долчунний юккъехь эделла хӀумаш ду шуна боху дукха, нахана ца хаьаш. Делла хьарам ду техьа яра, я хьанал ду техьа аьлла. Эделла хӀумаш дукха ду боху. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Эцу эделла долуш долчу хӀуманех ларвелларг варий, и милла валахь, цо шен дин лардина, цо шен сий лардина-кх. Делла хьарам ду техьа яра, хьанал ду техьа, мегаш ду техьа, дац бохуш, дац техьа бохуш долу хӀума. Оцунах ларвелларг варий, цо шен дин лардина, шен сий лардина. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Амма и хӀумаш тергал ца деш, мегар дара и бохуш, шеко йолуш долуш дӀа и хӀума, хьарам ду, хьанал ду, билгалдаьлла а доцуш хӀума лелош волу стаг варий, и хьарам хӀуманна чу вежа шуна боху, и хьарам хӀума деш ву. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. Иза стенах тера ву шуна аьлча, и хьарам ду, хьанал ду, билгалдаьлла доцуш долу хӀума лелош болу нах буй, и стаг стенах тера ву шуна аьлча, жа даржош волчу Ӏунах тера ву боху иза. Цхьана доза тоьхна йолуш йолу меттиг гондахь жа даржош ву, герга а ву иза дозанна дехьаваьлла и жа даржо. ХӀокхе сехьа вала мегар дац аьлла, доза дина йолуш йолу меттиг юй, цунна гондахь жа даржош волчух тера ву боху иза. Иза дехьа а ваьлла, иза дозанал дехьа а ваьлла, жа даржо герга а волуш. Цхьа верг ма вай, дӀасахьаьжча, гур воций хиъча, нехан керта ваьлла и даржо долуш. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. Само елаш дий, ладогӀалаш дий боху. Баккъалла а дегӀа чохь а цӀа кхаллал долуш долу цхьа жижиг ду шуна боху. И жижиг мегаш хиларий, дерриге а дегӀ мегаш хуьлу хьуна хьан боху. وإذا فسدت فسد الجسد كله боху. Амма и жижиг кусок хьан мегаш ца хиларий, хьан дерриге а дегӀ мегаш ца хуьлу хьуна боху. ألا وهي القلب. Ва само елаш дий, ладогӀачо ладогӀалаш дий, тидам белаш дий. И цӀа кхаллал долуш долу жижиг, и хьан кийрара дог ду хьуна аьлла. И дог мегаш дуй хьан, дерриге а дегӀ мегаш ду хьан. И мегаш дац хьан, дерриге а дегӀ мегаш дац. Хьан ма чӀогӀа хӀума ю-кх и дог. إذا عصيت الله فلا تنظر إلى صغر المعصية ولكن انظر إلى عظيم من عصيت. Айхьа къа латочу хенахь, хьо ма хьежа аьлла-кх, айхьа къа латочу хенахь, айхьа латош долу къан жималле, и доккха къа дацара, и баш доккха хӀума дацара алий, цуьнга ма хьежа хьо аьлла. Хьо хьажа аьлла-кх, хьо Ӏеса хилуш волчун воккхалле. Хьо Далла хьалха Ӏеса хилуш ма ву, цуьнан воккхалле хьажа хьо аьлла, айхьа латош долу къа жима дара бохуш, цуьнга хьоьжуш, и къинош ца летош, айхьа хьанна хьалха латош ду, цуьнан воккхалле хьажа. Иштта ду хьал. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد تمرة في الطريق فقال: لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. Анас дийцина хьадис ду, хӀинца вай дуьйцуш дерг, Дела реза хила Анасана. Цо боху, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна, баккъалла элчанна лаьттахь охьавежна хурма карийра. ТӀаккха элчано элира боху, оцу хурмане а хьаьжжа, хьо закатан арадаьккхинчех хиларна ша ца кхерахьара, ша юур ма яра хьо аьлла. Кхетий аша? Хьо закатан араяьккхинчех, закат а элчан доьзалшна хьарам дина ду. Закат хьаоьцуш ца хилла. Цуьнан шен цхьа хьикмат ду. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан доьзало закат хьаоьцуш далахьара керста наха, шайна хӀума ялийтархьама аьлла дара, и-м цо эр долуш дара. Шен хьикмат ду цуьнан. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнан охӀлунна закат хьаэца мегаш ца хилла, хьарам хилла. Цо шена хурма карийча аьллера боху, хьо закат хиларна ца кхерахьара, ша юур ма яра хьо аьлла. Ма чӀогӀа ларлуш хилла. Амма хӀинца шаьш бусулба бу бохуш болу нах буй, цара лелош долу хӀума дукха ца догӀу цуьнца. Хиллачхьана мегаш, миччара яьккхина хиллачхьана мегаш, хьенан бешара елахь, хьенан киснара елахь, хьенан тӀоркаш чуьра елахь. Хиллачхьана мегаш. Магадаре хьийзош, тардалийта хьийзош, шена хьарам хеташ дерг хьанал новкъа даккха хьийзош. Ас массо а ала аьлла, суна тоххара жима волчу хенахь, хьарам даьхни аьлча, боьха даьхни аьлча, и ахча а, бохча а цхьа тиши а долуш, мазо тех а дуьзна, хьерча а хьерчина, иштта хила деза моттара суна. Иза хилла хьуна, хьарам мел хуьлу тоьхча лерг доккхур долуш. ЦӀена. И мазо тех дуьзнарг-м, и хьерчинарг-м чӀогӀа къахьегна, чӀогӀа хьанал доккхуш хилла, чӀогӀа цӀена ахча хилла. Дера хилла. СамӀан кӀант Навваса дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. Дела реза хила цунна. Цо боху, Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира аьлла: «البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس». Диканиг ду, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх. Дика хӀума, хаза гӀиллакх ду аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, оцу хазачу гӀиллакх чохь диканиг бен цхьа а хӀума да дац бохург ду. Массо а диканиг хаза гӀиллакх юкъахь ду. Къа долуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, хьан кийрахь зуза а оьцуш, даим хьан сагатдеш, делахь нахана ма хаахьара хӀара бохуш ахь лелош долу хӀума ша дерриге къа долуш ду хьуна. Вай хьалха ма-аллара, ша дика хӀума деш хилча, нахана хаарх. Шен иштта скромный хиларна и лачкъадахь цо, нахана хаарх и баш новкъа а ца хуьлу ша дика хӀума деш, къайлах а ца леладо и. Шен дена гучуваларна муха ле ца кхоьру ша дика хӀума деш волу воӀ. Амма ша шен дех лечкъаш цхьа хӀума деш хилча, воккхачунах лечкъаш цхьа хӀума лелош хилча, наха тӀекхиъна а кхоьруш ша хӀума лелош хилча, ша деш дерг дика доций хаьа хьанне а. Делахь магадан хьийзадо, магадан хьийзадо. Иштта ду хьал. Вабиса вуьйцу хӀоккхахь, МаӀбад кӀант. Дела реза хила цунна. Цо боху: «أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر». Делан элча волчу вахара ша, боху цо. Делан Элчано элира боху шега: «Дика хӀума хатта веанай хьо ша волчу?» аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «НаӀам, веана ша». ХӀара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизатех ду, кхин хӀара хьадис деха дуьйцучу хенахь, эцу хьалха дийцина ду, ша хьо шега хӀун хатта веана ву алий хьоьга элира аьлла Элчано цуьнга. Ша хьо шега хӀун хатта веана ву аьлла алий хьоьга аьлла. Алахь, элира ша, дерриге дикачунах диканиг хӀун ду алахь шега аьлла, и хаттар дохьуш веана вуй хьо элира аьлла. Ву, элира ша. Иштта хууш хилла Элчан. ТӀаккха пайхамаро шега элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب». Хьайн даге хатта. Хьайн даге хатта диканиг хьан са паргӀат латтош. Хьан дог паргӀат доккхуш долу хӀума ша дерриге дика ду хьуна элира аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега. «والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر». Къа долуш долу хӀума хьан кийра бӀарзбеш, хьан дегӀе зуза даийтуш, даим хьо ларлуш, хьо дӀасахьоьжуш долу хӀума ду, и къа долуш ду хьуна. ХӀуъа делахь ахь деш дерг, нах тӀекхиъна кхоьруш. «وإن أفتاك الناس وأفتوك», боху, наха хьуна и магийнехь а, и мегар ду аьлла, эс тӀехь сацам бинехь а, мегаш дац кхин. Хьо нах тӀекхиъна кхоьруш, хьан кийра бӀарзбеш, хьан иштта дегӀахь цатам латтош ахь деш долу хӀума. Наха хьуна оцунна жоп деллехь, мегар ду аьлла, сацам бинехь мегаш дац хьуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха делла, вай ма чӀогӀа лардала дезаш ду цуннех. ЧӀогӀа лардала дезаш нах ду вай. وعن أبي سروعة عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز. ХӀара ду шуна, вай наха башхо тӀаьххьара заманахь тергал ца деш чӀогӀа хӀума. Хьарис кӀант Ӏукъбатах дийцина, Дела реза хила цунна, ша а Абу Ихаб йоӀ ялийнера боху цо. فأتته امرأة فقالت: إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها. Ша и Ӏукъбат вакхийна, элира боху цхьана зудчо тӀе а еана. Ӏукъбаца ялийна йолуш и йоӀ якхийна ша. Кхин зуда ю шуна еанарг. Цара шиннех цхьанний нана а яц и. Оцу хенахь Ӏадат хилла, цхьана зударшна дӀалой доьзал бакъбойтуш, кхабуьйтуш. ХӀинца а хуьлу и цхьаболчеран нанкаш балабой, делахь а бакъам ца бо моьтту цунна шишанаш даа ду хӀинца, дукха хьолахь. Ша и Ӏукъбат вакхийна, цо ялийнарг якхийна аьлла, цхьа зуда еара боху оцу Ӏукъбатан тӀе. فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. ВаллахӀи, шена ахь ша вакхийна а ма ца хаьара, я ахь ша вакхийна аьлла шега аьлла а ма дац, элира боху Ӏукъбатас тӀаккха. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. ТӀаккха шен тӀехууш волчу хӀуманна тӀе а хиъна, Маккара Мединате элча волчу а вахана, элчанега дийцира боху цо: деллахь, ша хьенех ялийна, хьенех йоӀ. Делахь а цо яйъина, со ша ялийнарг ша якхийна ю аьлла, и дийцина-кх шега, элира боху, хӀинца ша хӀун дан деза аьлла. Пайхамаро хьоьга аьлла даьллачул тӀаьхьа хӀун дийр ду вай, элира боху, дӀакъаста веза хьо цунах аьлла. Дакхорехьа йиша ваша ду и шиъ. Дакхорехьа йиша ваша ду и шиъ. ДӀасакъаста деза шуьша, элира боху, иза цунах дӀаса а къастийна, кхин зуда ялийра боху Ӏукъбатас. ЧӀогӀа лардан дезаш хӀума дуй тӀаккха? Цундела бераша а эдеш, шайн цӀийнден пурба а доцуш, хьенан ду, муха ду ца хууш, уьш дакхадо бохуш, уьш кхобу бохуш, массуззу и хӀумаш лело мегар дац, зударшка леладайта а мегар дац. ХӀунда аьлча цуьнан яло хьарам хуьлу и, цхьа определённый барамехь цо и бер дакхийна хилча, ши бер дакхийна хилча. Кхетадой аша? Цунах куьг кхетча, ламаз а ца дугӀу цунна, цаьршинна вовшийн. Дакхорехьа йиша ваша ду, веллачул тӀаьхьа даьхнех ирс эцар доцург, ирс ца оьцу цара даьхнех. Амма куьг кхетча, ламаз а ца дугӀу, яло хьарам ду цунна, яха хьарам ду цунна. Йиша ваша ду и шиъ, цхьамма дакхийна. Цундела больничкахь балахь, миччахь балахь, хьан делхаш дара бохуш, катоьхна хьа а оьцуш, нехан бераш дакхо ца деза. Дакхош далахь, хьенан ду хьа, шу ду хьа, и бераш вовшийн довза а довзуьйтуш, шу йиша а ваша а ду олуш. Иштта хила дезаш ду нийсо. Дала Ша реза воцуш долчу хӀуманех лардойла вай. وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما. Ӏелин кӀант Хьасанах дийцина ду хӀара, Дела реза хила цунна, قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Хьайн шеко йолуш долу Ӏаддиталахь, элира бах элчано. Хьасанас дийцина хӀара, Ӏелин кӀант, элчан йоӀ ПетӀамат кӀант. Шена Ӏамийра аьлла дийцина ду хӀара, дехха хьадуьйцуш, Делан элчано цхьа хӀума Ӏамийра шена аьлла. Хьайн шеко йолуш долу хӀума Ӏаддиталахь, шеко йоцург хьайна билгалдаллалц аьлла. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه غلام يخرج له الخراج، وكان أبو بكر يأكل من خراجه، فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر. Ӏаишатах дийцина ду хӀара, Дела реза хила, Абу Бакр Сиддикъ шен да вара бах Ӏаишатас. Цунна цхьа гӀуллакх деш белхало лай вара бах, арахула рицкъ лаха бакъо йолуш. Цо араволуш шен гӀуллакх деш, болх беш, меха йолах гӀуллакх деш, цо еана йолуш йолчу хӀуманех Абу Бакр Сиддикъас яа а яара бах цо. Цхьана дийнахь и гӀулам шен цӀа веача, и жима стаг, и гӀуллакхчо цунна цӀа веанчу хенахь, цо еана йолуш йолчу хӀуманах Абу Бакр Сиддикъас кхаьллира бах. فقال له الغلام: تدري ما هذا؟ ТӀаккха оцу лайно элира бах: «ХӀай Абу Бакр, хӀинца ахь йиънарг хӀун яра хаьий хьуна?» аьлла. فقال أبو بكر: وما هو؟ Абу Бакрас элира бах: «ХӀун яра ша йиънарг тӀаккха?» аьлла. قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك هذا الذي أكلت منه. Ша дин ислам тӀедале, ша жаьхӀил волчу хенахь, пхьанар хьожа бохуш, шена хиндерг хаа бохуш, хилларг хаа бохуш, иштта и хӀума деш вара ша, элира бах. Ша дуьйцуш дерг цхьа а бакъ ма дацара хьуна, нах Ӏехабар доцург аьлла. ХӀара дин ислам тӀелацале, иштта цхьа хиндерг хаьа шена аьлла, цхьанна цхьа хӀума дийцинера ша, элира бах. И ша хӀинца араваьллачу хенахь шен тӀекхаьчча, иштта ахь и дийцина долуш долу хӀума дарий, деллахь ма бакъ хиллера, нийса хиллера аьлла, цо шена цунах елла хӀума яра ахь йиънарг, элира бах цо. فأدخل أبو بكر يده فقاء كل شيء في بطنه. Абу Бакр шен куьг шен легашка а дахийтина, шен кийрахь мел долу хӀума охьатесира аьлла-кх оцу дийнахь. Амма чӀогӀа ларлуш хилла, Дала хьарам динчу хӀуманех хилла. Шен кийрахь мел долу хӀума Абу Бакр Сиддикъас оцу дийнахь охьатесира аьлла. Нехан хьакъ дийца оьшуш дац. Нехан хьокъан Дала гечдийр дац. Хьокъу да къинтӀера ца ваьлча, хьокъу дас геч ца до. Нехан хьокъан гечдийр дац. Нехан хьакъ аьлча, нах бу, цуьнан кисара ахча лачкъадар бен дац моьттуш. Нехан хьакъ ахча ду, даьхни ду. БалгӀа тӀехь ахча сецадар ду, тӀаккха къоладар ду, сий дайар ду, йоцу цӀе кхоллар ду, доцург дийцар ду, тӀехьаш лер ду, нехан хьакъ дукха ду. И хьокъу да къинтӀера ца ваьлча, Дала гечдийр доцуш. Абу Бакр Сиддикъ ма чӀогӀа ларвелла веллай. ТӀаккха дин ислам тӀе а далий, шена хӀума хаа бохуш лелаш цхьаьна цхьа хӀума дийцинера ша, цо дуьхьал хьакхетта шега хьаелла йолу хӀума яра ахь кхаьллинарг аьлча, легаш куьг дахийтина шен кийрахь мел долу хӀума охьатесна цо. Делах кхоьруш болу нах иштта ларбелла. وعن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. НафиӀах дийцина ду хӀара, баккъалла Хаттабин кӀант Ӏумар, Дела реза хила цунна, كان فرض للمهاجرين الأولين 4000، وفرض لابنه 3500. فقيل له: هو من المهاجرين، فلم نقصه؟ فقال: إنما هاجر به أبوه، يقول: ليس هو كمن هاجر بنفسه. Делахь ма чӀогӀа хӀума ду хӀара. Хаттаб кӀант Ӏумар паччахь волу хан ю шуна. Дела реза хила цунна. ХӀокху НафиӀас дуьйцу, мухӀажиринаш, Маккара Мединате бахана хилла болу нах барий тохара, Макки чохь Ӏа ца битина нах. Эцу нахана дӀало аьлла, ша паччахь волчу хенахь 4000 ахча хир ду-кх иза. 4000 ахча дӀало аьлла, Ӏумарс тӀедиллинера бах. Амма шен кӀант варий шайций мухӀажир хилла, Макка Ӏадитина Мединате веана волу, цуьнан 3500 ло аьллера бах. ТӀаккха наха элира бах: «Иза а ма ву, тхо санна шен Макках а ваьлла, Веана хилла ма ву и. Тхо санна, вай нах Сибрех муха бигга? ЦӀера ара а баьхна, дӀабигга уьш шайн лаамехь боцуш. Юха цӀа баьхкича, вайна хӀума меттахӀоттар санна хӀума ду и дуьйцург. Хьан кӀант ма ву тхоьца хӀижрат дина аьлла-кх. Цунна эша хӀунда дина ахь, шайна санна хӀунда ца луш ду ахь аьлла. И шен деций вара аьлла-кх цо. Шен деций верг санна вац шен дегӀаций араваьлларг аьлла. Шу шай-шай догӀмаш эцна арадевлла дара аьлла. Шен кӀант Ӏабдуллахь шен деций веана ву аьлла. И шу санна вац аьлла-кх цо. Оцу хенахь Ӏабдуллахьа 11 шо дара боху. Амма чӀогӀа ларбелла уьш. Вай лардала деза. Дала хьарам дина долчунах лардала деза, шеко йолчунах лардала деза. Вай ларлуш ца хилча, хьарамлон чу оьгур ду вай. Вайна массо а магадан хьийзо ца деза вай. Ӏелам нахана тӀе а оьхуш, хеттарш деш, цхьа Ӏам даар волу стаг, масала, суна баш и разбираться а ца до аса эцу хӀуманех. И процентийн хӀума дуй, ипотека эца мегар дуй, тӀаккха под процент хӀун а динарг эца мегар дуй, кредит эца мегар дуй, ва иштта мегар дуй хоьтту. Цхьана Ӏелам стагана тӀе воьду, вукху Ӏелам стагана тӀе воьду, вукху Ӏелам стагана тӀе воьду, шена мегаш ду аьлларг караваллалц ваьлла лела. Я цхьа а Ӏилма а доцуш, я цхьа а хууш хӀума а доцуш, цхьана стага дӀавала а нахе хетта ма хетта а, мегаш ду, хӀунда ца мегаш ду аьлча, шега мегаш ду аьлла-кх и бохуш тӀаккха. ТӀаккха шен гӀурт дӀабоккху стага. Соьга мегаш ду аьлла-кх аса деш стаг бохуш. А цхьаверг хуьлу мегаш ду эр долуш, и стагана хала ца хетийтархьама. Цунах везна хуьлу и, цунах тасавелла хуьлу и, зависимый стаг вуй, цо олу и. Лардала деза дукха дахарш. Кегий нах шоьга боху, лардала деза. Цхьаверг вогӀу безалкогольный пиво мала мегий олий. Важа вогӀу кальян оза мегий олий. Важа вогӀу цигарка оза мегий олий, вогӀуш ву. Уьш делахь цхьа а яздина дац боху. Ас цхьа хӀун а динчу моллане хаьттина. Вай, и молла а ма ву, и кальян оза хӀун а динчу. Ву, ву, цо хьашт доцург леладо-кх цо Делан дуьнен тӀехь. Шен да волуш охьа а хиъна ца узу хьуна цо и? Шен ден да волуш хӀунда ца узу цо? ДӀа а лечкъина, къовла а велла хӀунда узу оццул дика хӀума хилча? Ша ламаз деш хилча, маьждиг дега юккъе дӀа а хӀоттина дийр ма дара цо и? Бакъ дац шуна иза. Хьайн шеко йолу хӀума. Хьарам дерг ца боху шуна вай. Хьайн шеко йолу хӀума Ӏаддита. Нийса ду техьа, дац техьа аьлла, хьайн шеко йолу хӀума Ӏаддита. ХӀинца кегий нах хир бу хьуна. Массо а нийса хӀума леладо шаьш. О, пайхамар ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суннатехь ма-дарра бохуш хир ду хьуна. А и тайпанаш мегаш дара иза бохуш дийр ду хьуна. Кальян озахь, безалкогольный. Ас и безалкогольный хьарам ду ца аьлла шуна, хьанал ду ца аьлла шуна. Ас ара а даккхий, харц агӀор даккхий ма дийци. Хьайн шеко йолу ма леладе боху ас, Ӏаддита боху ас. Ав дисина хӀумаш лардо. Коьртахь хӀума йоцуш ламаз дан мегий? Вай, хьан ца мега ала йиш яц, мега дера. Вай дисина хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан суннатехь ма-дарра лела лаьаш ду тхо бохуш, баккхий нахана цхьана Ӏиттарш еш лелаш ма ду шу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана меттехь нагахь санна, коьртахь хӀума а йоцуш ламаз дина аьлла шайн карахь тӀаккха де, цхьа меттиг чалба тӀехь хьарчийна дина шуна цо, ша мел дина долу ламаз, хьаьж деш, Ӏумрат деш, коьртара дӀаяьккхина йоцург, цӀуьллигора цхьаъ шен коьртара хӀума а яьккхина, цо ламаз ца дина шуна, шен тӀе оба а ца юхуш, цо ламаз ца дина шуна. Эццехьа мегаш дерг дан хӀунда гӀерта шу, кхечанхьа массо а хӀуманна кӀел ког туьйсуш, пайхамар ма-дарра, цо бохучу некъа тӀехь дӀадогӀу гӀерта тхо бохуш, хӀунда леладо? Массаьрга ца баккхий ас, и хӀумаш лелош болчаьрга боху ас. А цхьаберш бу, хӀун лелош бу? Имам ламаз дихкина, ламаз деш валахь, и валлалц догӀу неӀарехь цхьана латта а латтий, хӀан, хӀинца бовлуш бу шуна, салам луш бу шуна олий, чу а лелхий, къамат дой жамаӀат деш. Хьалха чохь берш нийса ламаз ца дина, жоьжахати бохуьйтуш бу, шаьш нийса ламаз дина, ялсамани баха арабевлла бу. Деллахь ма вежарий бу, ба. Ва хӀунда бохуьйтуш бу шайн вежарий жоьжахати? Уьзуш нисбе тӀаккха. Хьуна лаа ма ца деза, хьо ялсамани а воьдуш, хьайн ваша жоьжахати ваха, хьуна лаа дезаш дац, хьан бакъо яц и лаа. Хаттаб кӀант Ӏумар аьлла, шаьш 10 хӀума тӀеӀоттаделча, хьанал дош долу, хьанал дош долу 10 хӀума шайна тӀеӀоттаделча аьлла, шайн цунах шеко хилча дарий, исс хӀума Ӏаддитара шаьш аьлла. Исс хӀума Ӏаддитара шаьш аьлла. Хьарамлон чу эгна кхоьруш. Вай дуьтур дуй? Хьуна цунах цхьа миллион ахча хир ду алахь, валлахӀи, и магадахь хьийзор ма ду вай. Дукхахболчара боху шуна ас, Делан дуьхьа цӀарах санна хьарам хӀуманех ларлуш болу кегий нах ма бу шорта, суна бовза а бовзуш. И мегар дац аьлча, шайна дуьненан даьхни дуккха а хир доллушехь, цунна букъ тухуш кегий нах ма бу. Уьш боцуш ца бакъий аса. Делахь вай лардала дезаш хӀумаш дукха ду. Вай зуда юьту, хьуна тӀе а вогӀий, ма ца зитнера ахь аьлча, кхузза йитнера ша олу. А, делла хьуна тӀаккха кхузза йитча, Дала боху, юха ца кхочу. Аьлча, юха хьан вогӀий, шозза бен йитина ма яцара ша, галваьлла аьллера ша. Хьажахь, мегаш ду-кх цунна и тӀаккха. Хьо Ӏехийна мегаш ду-кх цунна, доккха хӀума дуй ойла йича ахь. А? ТӀаккха ахь дӀавохуьйту иза, церан букъахь бераш хуьлу, доьзал хуьлу. Хьо доьзалх къа ца хеташ ма вац. Цхьа молла волчу воьду и, важа молла волчу воьду и. Эцу молланашка хьоьга дицдерг ца дуьйцу цо. Ахь санна шайна жоп даларна кхоьруш, кхечу агӀора хьовзадой дуьйцу цо. ТӀаккха и нус цӀа ялайо. ТӀаккха хьо буьйгӀа молла хуьлу, нана а, бер вовшахдаьккхина, хьо хуьлу йитина волу, и бехке а ца хуьлу. Эцу моллано нана а, бераш цхьаьна ца туьйхира. И хьенехо цхьаьна туьйхира, и вогӀун Делах кхоьруш стаг. Ахь цунна пичаш боьттина. Догахь дийцина долу бакъдерг ца дийцина ахь цигахь. ХӀокхахь ахь кхузза йитинера аьлла ахь, хӀокхахь хьо къаркъа мел вала аьлла ахь, хӀокхахь хьо оьгӀазвахана вара аьлла ахь, ахь дуьйцучух кхечу мукъане варий те аьлча, кхеташ вара аьлла ахь, кхузза йитча юха ца кхочий хаьара хьуна аьлча, юха ца кхочий хаьара аьлла ахь, цига вахча и ца аьлла ахь, цигахь кхин хӀума аьлла ахь. Ойла е тӀаккха кхидӀа. КхидӀа эцу зудчуьнца Ӏаш ма ву. КхидӀа доьзалш хуьлуш ма бу хьан. Эцу доьзало тӀаккха воккха хилча шен ден бетта хӀума туху. И дукха хуьлуш дерг тӀаьхьара. Дала лардойла вай ша реза воцуш долчу хӀуманех. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام. Цхьа зама йогӀур ю аьлла элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла нахана. Цхьа зама йогӀур ю аьлла, къонахчунна ша хьаоьцуш долу даьхни дарий, хьарам ду те хӀара, хьанал ду те аьлла, бала а боцуш, шена и карадеачхьана. Шен даьхни карадеачхьана бала боцуш. Иштта хьал ду шуна. Мацвелларг мацвелла ма вац аьлла. Хьоладайша шайна тӀедиллина долуш долу парз мисканех дӀаделла ца делчий бен. Мацвелларг мацвелла ма вац аьлла. Хьоладай бахам чу бетташ болу нах мисканениг лачкъийчий бен. Стигалара чу оьгуш дац и. Иштта лардойла вай. Ша реза воцуш шеко мел йолчу хӀуманех Дала лардойла вай. Хьарам хӀуманех ца боху ас-м, хьарам хӀуманех тера долчух Дала лардойла вай. Я АллахӀ, везан Дела, гечдехьа тхуна, къинтӀера а валахьа тхуна. Тхо ма ледарлийла-кх, ахь бохуш долу хӀума ца лелий-кх оха, ахь ма боххура хьалайша ца хили-кх тхо. Тхо мел ледар хиллехь, хьан вазаллора, хьан сийлаллора, хьан къинхетамал доккхо долуш хӀума доций хаьаш ду-кх тхо, хьан къинхетаме дог доху оха, везан Дела. КъинтӀера валахьа тхуна, хьайн шорта къинхетам бехьа тхох, гечдехьа тхуна, тхан дегнаш цӀандехьа, оха лелориг хьайн дуьхьа дехьа, хьайн дуьхьа доцург дӀадаккхахьа, тхуна вовшийн дукха дезийтахьа, везан Дела. ЛадугӀун Дела реза хуьлда.